husi ha'u-nia observasaun no Tatoli ne'ebé maka moris iha ita-nia rai doben Timor-Leste, ha'u haree média Tatoli ne'e rasik nia kontribuisaun ba iha ita-nia rai ne'e boot tebes. Iha ne'ebá iha pontu importante tolu ne'ebé maka hakarak hato'o iha momentu ida-ne'e. Primeiru, Tatoli hakarak foti fila fali dignidade Timor nian atu hatudu ba mundu i no mós ba iha sosiedade. Tanba sá maka dehan dignidade? Tanba iha média ita hotu-hotu ne'e ita de'it. Média la haree dehan ó ema boot, ó ema ne'ebé maka médiu no ema ne'ebé maka ki'ik liu, maibé média haree ita hotu-hotu ne'e sai ida de'it. Ne'e maka dehan média Tatoli ne'e rasik hi'it fila fali, foti fila fali identidade ita Timor nian. I segundu, média Tatoli mós hakarak haklaken saida maka ita iha, iha ita-nia rai rasik, no hakarak hatudu fila fali ba ita-nia sosiedade ne'e no mós ba mundu katak ita maske nasaun ne'ebé maka foin moris foun, maibé ita-nia iha esperansa ne'ebé maka boot hakarak atu kontribui ho parte hotu-hotu, tantu husi internasionál, nasionál no lokál. Ba to'o liuliu iha baze ne'ebé maka povu ki'ik, kiak no mukit sira iha. I iha pontu terseiru, hakarak mós ko'alia kona-ba média ninia parsialidade ne'ebé maka ita rasik haree, hanesan ita haree iha ita-nia sosiedade ohin loron, média ne'e barak-barak mosu iha ita-nia situasaun, youtuber sira-ne'e ida halo ninia, maibé Tatoli nafatin mantein ninia parsialidade ne'ebé maka iha no hatudu no hatún nafatin informasaun sira ne'ebé maka iha ho kredivel no klaru tebetebes ba iha ita-nia sosiedade hodi komprende saida maka akontese iha ita-nia rai.